One of my live song that I create on 25 August. 25 August one. Ítara support goré né? Añára to gorá foribó. Né? Ó, to bát no hái de, thík gorí. The Rohingya was genocide from Myanmar. For that day, I just make this song by remembering our land. Why have we not heard about this guy before? I made a lot of song and video, like, everything, lyrics. He's the person like this, he do everything by himself. Yes, the editing, the lyrics, the composing, everything's did by me. I did everything. Except filming. Yes. I'm an independent rapper. The music, everything I did. So he will also do. I commented on, like, if you put, like, English subtitle. Yeah. It will be amazing. I will watch this when I have better internet. I will watch the whole thing. Assalamu alaikum warahmatullah. Murubbi ókkolore ekkán baiththá gorí hotá hoói. Take fua íbar mutallek onora details zani faro fán. Zará YouTube use goró, YouTube or maze góli screen or maze lekíba de Ruhel Khan UN. YouTube ot góli screen or maze lekíba de Ruhel Khan UN. Baade ítar video loiyóre bekkún lami aibó. Ítar biodata íte ki gorér, ítar fise har hát asé de, ítar hone hone modot gorér, íte hore hore ham goré, hé, ín bekkún detail video sáñte lami aibó. Ére uggúa uggúa góli góli bekkún saiyó. Fua íbar hát hore hore asé. Fua íbaye ham ziyán gorér, yíanor maze har sáñte ítar hone modot gorér. Hé? Ki musolmane gorér? Ki Rohingyar, nojuwan Rohingyar community gorér? Naki Kiristan ókkole modot gorér? Íte hore hore ham gorér yíanor maze. Ín bekkún dekí fare, buijjó né? Añí hín bekkún zani fariyóre goto hailla hotá yían hoilam de. Te añí thani felaite hoide kiyólla hoór né? Hoiya no morer, hoiya mori zagói. Yían olla buli añí thani felai né, abbá hín thani felai mara goijjé de hotá buijjó né? Fua íbar fise beci dhoóñr dhoóñr Kiristan ókkolor hát ókkol asé. Hotá buijjó né? Íbare rap song hoó, English or maze rap song. Buijjó né? Endilla rap ín ehón noiya zomanar. Te annú piyar bútore. Íba uggúa noiya. Buijjó né? Rap song hín, rap music hín, hín yar age honódin óiye de nái. Hín yar noiya halotor noiya zomanar íba rap song. Buijjó né? Hín tóile e Rohingya fuaye híba ziín goijjé, e Rohingya fuaye híbaye yar age honó Rohingya no goré. Buijjó né? Íba uggúa noiya zomanar noiya uggúa rap song. Buijjó né? Íba annú piya. Te ín, ítar ínor fise Yahudi Nasara ókkolor hát asé, hás gorí Kiristan ókkolor hát asé. Bekaida híbare de asé modot goré de hín ze koum, ítara koum foron no goré, dormo foron no goré. Ze hín gorí fela sa, cíki fela sa, hínore modot goré de. Buijjó né? Hín honnúa? Hode Kiristanor bútottu. E hítarar hát asé fua íbar uore, hotá buijjó né? Onora hín gúli sailé añí hoiddin bekkúne lot faiba. Tóile yíanor mutallek kempor maze zinda asé alem ulama ókkole, añára Rohingya ókkolor fua híbare de asé dabaibálla buli hoiyóre, etún alem ulama loiyóre, dol loiyóre de asé, ziba hangama goijjé. Ítara goijjé de bála laiya. Rohingya koumor bútore endilla mumikká, endilla añárar Rohingya community r bútore de asé, óiye mumikká buru ói zaiboi, nosol aidin hóraf ói zaiboi. Goijjé de bála laiya, lekin cóñço gorí gorí faitto. Cóñço gorí ore fua íbare matá loi zaiyóre mana goittó no faitto. Lekin dhoóñr hangama gorí felaiyé. Te dhoóñr hangama zettót goijjé, u fua íbar fise zinor hát asé, ítara dekkín, hín de musolman no. Hotá buijjó né? Jihad hoódde lofzó íba Yahudi Nasara ókkolor ducmon. Buijjó né? Tóile edún ulama zoma óiyore, ítara jozbar maze aiyóre de asé hotá hín hoiyé. Toi ibáre mari félaiyum, en dómki diyé. Hotá yían thani yá, hoçé giyé, hoçé loiyé goi, ókkole jamaat ore niyé. Ókkole jamaat ore niyé, ín ulama ókkol, ítara jihad party ókkol, ítara jihadi ókkol, omá, ítara de ettefak óiye. Ar e fua ibáre mari félai bóle dómki diyé. Toi fua ibár fisé har hotá asé, tará hoi no fare. Buijjó né? Tokriban hoi no fare ítara. Ítara ulama ókkole hángama yían gorónor zoriya. Zedún Rohingyar ulama ókkol asé, kemfor maze ítara adde ókkole jamaator uore age zaiyóre fecá raikté fare. Buijjó né? Yían añí dekíyore háille hotá yían hoilam de. Yá asé óiye ira. Hotá yían loi. Ú no hoór yá, yá ki hoódde hoór né? Ulama party ókkol zoma óiyore ettór hángama goríyore fua ibáre mari féla bóle dómki diyé. Ín terrorist ókkole en hoódde. Ín en hoódde, buijjó né? Fu moulovi sáb goi hoiyé hoódde ítare party uba aibó, suk bandiyore loi zaibói. Hotá yían aró beci hóraf ói giyé. Party uba aibó de, suk bandiyore nibói, ú suk bandi party nizagói de, party uba aibó, en hoilé, en hoiyé de, e moulovi uggwar zuban asé ére. Buijjó né? Hotá híinor zoriya tarár uore ki nuksan óibo de yían tará no dekér. Buijjó né? Ar beci hoilé de hoiya hóraf ói zagói, añí no hoiyum né, onora mumkin dekíba lotto óiba, lekin Allaye hefazot gorouk. Hono ham goitté age de fisé báfi sai gorá foré. Añí hoidde hotá, añí hoidde goridde ham, añár anjam ki óibo, ki óibo de? Añí gorí farir. Anjam ki óibo de yían báfi sinti ham gorón sa. Hotá buijjó né? Ulama ók, mastor ók, moulovi sáb ók, alem ók. Ekkán ham goitté, hoité hálotor saá foribó. Hálotor saá foribó. Októ ki takaza gorér yían saá foribó. Hás gorí e zomanar moulovi sáb ókkol dekídde, hono bekkín no, kissú moulovi sáb e zomanar, noiya hálotor moulovi sáb ókkol aiyédde, ítara ki goré hoór né? Sorasori córiyotor de asé awam ókkolor muúntu, yani, hátiyaror estemal goré, estemal goré. Sorasori córiyotor awam ókkolor muúntu hono hotá hoité ítara sorasori córiyotor muúntu aníyore hátiyaror zendilla estemal goré, héndilla gorí estemal goré. Take awam ókkole mati no fare fán. Héndilla zomana yá solodde, yar hálotor noiya ulama ókkolor douror maze, hotá buijjó? Toi añí hotá lamba hoibálla no saiyóre, ekkán ham goitté anjam ki aibó de yían age báfa foribó. Yá tuáñra ettór gorí hángama goijjó. Ende, yar hókkore jamator uore de asé, alem ókkole, ulama ókkole goradde, jihad goradde ítara, maincóre koumore sulum gorí de asé, ítara jihad party ókkol goradde. Ende yar, Yahudi Nasarar ducmon. Jihad goradde ítara dei no fare. Yían run alem zoma óiyore. Uggwá tirin hotá yá fuggwá gura fuare mari félai félai dómki dor. E suk bandiyore loi zagói de party aibó hoóde nibói. Tar mani, ítara mari félai félai dómki. Toi ín loiyore ki ki lekér sóiya. Ar nizor koumor uttú lekér. Ítarar hotá ki hoiyum? Nizor koumor uttú lekér, buijjó né? Tóile yían loiyore, buijjó né? Ín beci yá, beci hángama ói zargói. Ere tuáñra no dekó de Facebook or maze, Twitter or maze sógoi, góliyore, YouTube or maze sógoi. Buijjó né? Allaye no gorouk. Zar sukor maze hál fore te no deké. Buijjó né? E hókkore jamator uore uddá beci dhoóñr pec ait fare. Allah hefazot gorouk. Cukran, assalamu alaikum. Like English subtitle? Yeah, it would be amazing. I will watch this when I have better internet. I will watch the whole thing.